le. Chi aˉ bo teˇ g'uiˬ tsuhˇ chehˇ law. Chaw chaw hk'a peu-eˬ htoꞈ peuˬ-a ve le. Yehˬ, yehˬ chi teˇ g'uiˬ le. Oˇ, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh law vaˬ. Iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh law vaˬ. Chi hpaˍ taˆ hk'aˇ iˉ kaˆ htoꞈ-a ve ceˇ le chi le. Hto cheꞈ cawˬ suhˆ cehˬ hk'oˆ g'a k'ai law. Cawˬ haˉ ve yehˬ lehˬ aˉ cawˬ ve yaˇ. Maˇ cawˬ, k'ai poˬ ve cawˬ ve yehˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui saˍ laꞈ yehˬ. Yaˇ shaˉ diˇ suhˍ kuˇ yiˇ ve yehˬ. Hk'a peu-eˬ k'ai poˬ ve le. Saˍ laꞈ yehˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ shaˉ diˇ suhˍ kuˇ yiˇ kuiˬ. Teˇ hk'aˇ awˬ k'o awˬ moˍ yehˬ, awˬ te caˇ yehˬ. Teˇ k'o chaw paˇ, chaw paˇ k'awꞈ k'ai ve k'o bon yehˬ. Chaw kaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ, awˬ piˍ teˇ maˬ. A kaˬ lo maˇ heˆ bon yehˬ awˬ suhˉ oˇ ve oˇ ve. Teˇ hk'aˇ lo ma oˇ teˇ hk'aˇ. Oˇ hk'aˇ ceh mehˆ k'o maˇ mawˬ saˍ laꞈ ma. Chi teˇ hk'aˇ yaꞈ la, chi teˇ hk'aˇ. Jaˇ law neˬ. Oˇ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ hk'aˬ kaꞈ ceh ve le. Iˉ kaˆ chaw coˇ ceh ve yehˬ coˇ coˇ. Nawˬ yaꞈ la ve le. Chi teˇ hk'aˇ chi mawˬ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ tawˍ lonˉ deˇ deˇ chaw chehˇ kuiˬ le. Teˇ pawˆ k'o cawˬ hawˉ maˇ chehˇ hpehꞈ-oˬ hehˉ vaˬ. Le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ, chaw kaꞈ bon yehˬ teˇ maˬ coˇ daꞈ ve. Hk'e te kaꞈ g'a teˇ yehˬ yuˬ k'ai ve, oˇ kaꞈ, oˇ kaꞈ g'a nyiˇ yehˬ, oˇ kaꞈ teˇ yehˬ, oˇ nawˬ paˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ jaˇ. Oˇ, yuˬ k'ai maˇ jaˇ leh law le. Chaw paˇ awˬ k'o bon yehˬ saˍ laꞈ yehˬ le, saˍ laꞈ yehˬ ceˇ. Saˍ laꞈ yehˬ nyiˇ yehˬ, awˬ moˍ yehˬ shaˉ diˇ suhˍ kuˇ kuiˬ teˇ yehˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ moˍ yehˬ teˇ yehˬ, hk'e k'o nawˬ na kaꞈ teˇ yehˬ. Oˇ htoˇ iˉ kaˆ chi hk'e caw caw laˬ maˇ law le. Oˇ, jaˇ jaˇ law. Yawˇ hui lehˬ haˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Paˇ e peuˬ leh le, iˉ kaˆ lonˉ chi peuˬ leh, oˇ, co paˇ awˬ to maˇ k'awꞈ k'ai piˇ law le hk'e le. Co paˇ k'awꞈ huiˍ la ve le. Oˇ htoˇ jaˇ jaˇ law mehˍ. Coˇ gaˬ ve le, oˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ le. Chi le, pa yaˇ kaꞈ le awˬ ti hk'aw laˬ leh le chaw. Le, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw G'uiˬsha hk'aˇ iˉ kaˆ htoꞈ ve k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon leh caˬ hk'aˇ bon teˇ ca le leuˉ leh awˬ, ngaˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ caˉ daꞈ leh chi hk'e te g'a ga laˇ ve le. Teˇ g'aˇ ciˉ hpu kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi aˉ boˆ kaꞈ mawˇ kaꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o naˉ hk'e k'o, yawˇ hui k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ta te leh le naꞈ uˉ chi hk'e te laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi maˇ laˇ awˬ yaˇ kaꞈ chaw mawˇ hkawˇ k'o hk'e le caˇ caˇ k'o zuhˬ la nehˉ nehˉ k'o fi la ve law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, กำลังใจ k'oˆ ve le, oˇ ve awˬ g'aˇ g'a ve k'oˆ ve naˉ g'a mawˬ daꞈ yaꞈ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ leh le naꞈ uˉ chi hk'e te laˇ ve yoˬ. Awˬ bon le. Shawˍ le, saˍ laꞈ htaꞈ aꞈ piˇ aˉ ve yoˬ le. อันนี้ก็เป็นผู้นำอยู่ที่นี่นะคะ เป็นศิษยาภิบาลอยู่ในคริสตจักรนี้นะคะ เราก็ได้มอบของให้ศิษยาภิบาลเขาไปแจกจ่ายต่อนะคะ Le chaw, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ve saˍ laꞈ yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ yawˇ aꞈ piˇ aˉ ve le, saˍ laꞈ lonˉ saˉ laꞈ mawˬ aꞈ piˇ aˉ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'e k'o yawˇ k'awꞈ caˉ leh pehˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Kuiˬ daꞈ ve hk'e le, hk'e k'o awˬ bon jaˇ.